ibu-ibu yang sakarang dong ini ya. Ana saki bukan dong bagitu, dong foto. Su foto lai, dong upload, baru tulis, "Ade sakit. Cepat sembuh ya. Mama sayang ade." Abis itu ade pu foto satu, dia pu mama pun 30. Ini mama dong ini, ini mama dong ini. Jemaat, katong ni kehilangan kasih. Kasih penuh deng pura-pura. Mari berdoa. Ya Tuhan, kami mohon kepada-Mu, kuatkanlah dan teguhkanlah iman kami, supaya waktu di mana kami belajar firman Tuhan, biar ini menjadi waktu paling baik bagi kami. Berkati hamba-Mu yang akan menyampaikan firman, dan berkati semua orang yang memberi hidupnya untuk pemberitaan firman hari ini. Jauhkanlah semua penggoda pencobaan, baik di dalam kami, baik di sekitar kami, supaya di dalam damai-Mu kami belajar firman Tuhan. Kami rindu pada firman. Berfirmanlah bagi kami, Tuhan, di dalam nama Yesus, firman yang hidup itu kami berdoa. Amin. Bapak, Ibu, saudara-saudara, shalom. Di sukacita kita malam hari ini, semua ajak kita renungkan ulang satu ayat ini. Kita renungkan ulang 1 Timotius pasal 4 ayat 12. 1 Timotius 4 ayat 12, yang sudah dapat katakan amin. Amin betul. Ini tidak buka ju amin ini. Ini tidak bisa untuk membangun Maluku ini. Karena hanya ada satu ayat, mari kitong baca sama-sama, satu, dua, tiga. Janganlah seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda. Jadilah teladan bagi orang-orang percaya dalam perkataanmu, dalam tingkah lakumu, dalam kasihmu, dalam kesetiaanmu, dan dalam kesucianmu. Demikian firman Tuhan. Berbahagia setiap orang yang mendengar firman, memelihara, dan melakukan dalam hidup setiap hari. Shalom. Kuat sedikit. Shalom. Paulus mengutus Timotius untuk jadi uskup di Efesus. Di mana? Di mana? Tapi sayang, Timotius ini masih terlalu macam ke be. Timotius terlalu mu. Dari dulu orang merasa bahwa anak muda itu hanya bisa ribut-ribut. Betul? Sekarang juga, berarti di Ambon yang biasa baribut anak muda, ada iko ibadah sekarang? Ada betul di sini? Dia yang pake baju warna apa? Anak muda ini akan berhadapan dengan dua masalah serius di Efesus. Berapa masalah? Satu. Satu orang masih mau omong. Dua masalah. Satu, dia akan berjumpa dengan pengajar-pengajar sesat. Akan berjumpa dengan. Tetapi yang kedua, dia akan berjumpa dengan orang-orang yang rasa diri padahal bo. Dua masalah ini menjadi masalah yang serius, apalagi dia masih mu. Maka Paulus nasehat dia, Timotius. Di sini ada nama Timotius. Timotius sapa? Paulus nasehat dia, "Timotius, kalau engkau pergi ke sana ketemu orang yang memberikan pengajaran sesat, dia itu yang merasa diri terlalu pintar, tidak usah berbantah-bantah dengan dia. Tidak usah. Seng usah babanta-babanta deng dia. Yang engkau harus lakukan satu, yaitu jadilah teladan." Sama-sama, satu, dua, tiga. Kas tau kawan di sebelah, satu, dua, tiga. Tunjuk babae dia baru kas tau, satu, dua, tiga. Jadilah Anak muda. Anak muda di Ambon su jadi teladan. Teladan apa? Jemaat. Timotius itu masih muda, tapi Alkitab mencatat dia sudah baca kas abis Alkitab, dia sudah pelajari Alkitab dengan baik, padahal masih... Coba angkat tangan yang su baca kas abis Alkitab, coba angkat tangan. Kurang dari 1% ini. Di sini ada yang susah tidor. Tidor jam 2 bangun 3.30 ada. Lakukanlah yang ini dokter ada bilang, tapi coba tambah yang ini. Ada dua. Satu, coba baca Alkitab. Kalau orang baca Alkitab tidak dengan cinta, itu dia baru baca Kejadian 1 ayat. Kejadian 1 ayat. Nah, ini biasa semua. Atau yang kedua, coba pi gereja. Coba pi gereja. Ada yang susah tidor di rumah, tapi pas masuk gereja, pendeta baca abis firman, demikianlah firman Tuhan, berbahagia setiap orang mendengar firman, bla, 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 terus. Saudara-saudara, tema kita hari ini adalah, wah. Betul? Itu orang ada iko ibadah di sini? Ada dudu deka-deka beta ko? Kuti dia pu jari, kuti dia pu jari. Oke, baik. Alkitab juga mencatat, Timotius itu sakit. Dia sakit lambung, tapi sakit tidak akan menjadi alasan bagi dia untuk melayani. Paulus nasihat dia, "Hei Timotius, makannya jangan hanya minum air putih saja, minum sedikit untuk kesembuhan. Minum sedikit, bukan sedikit-sedikit minum." Yang di Ambon paling banyak apa-apa? Sapa? Aduh, ini orang dong memang su talalu. Nah, sekarang dia kasi tau, engkau mesti jadi... Dia kasi tau teladan itu ada lima. Ada berapa? Lima kalau pake bahasa Indonesia? Ya, lima. Pake bahasa Inggris baru bilang? Bahasa Belanda? Mulai taro-taro. Nah, keteladanan yang lima itu bertingkat-tingkat. Satu, engkau mesti jadi teladan dalam perkataanmu. Jadi teladan dalam Kasi tau kawan di sebelah. Jadi teladan dalam... Kata-kata orang Kristen mesti terukur, melewati proses berpikir yang baik, melewati proses beriman yang baik, baru boleh bicara. Kalau tidak tahu, tidak usah, karena nanti dia pung nama omong ko... Di sini ada yang tukang omong kosong? Dia fam apa? Bahaya. Jemaat. Di sini tidak ada jemaat. Jemaat. Tuhan cipta manusia, mata ada berapa? Berapa telinga? Berapa mulut? Ulang, berapa mata? Berapa telinga? Berapa mulut? Dia pung maksud banyak, tapi salah satunya adalah liat dua kali, dengar dua kali, omong berapa kali? Lia ulang-ulang, dengar ulang-ulang, omong berapa kali? Karena ada banyak orang yang tidak ada mata, tidak ada telinga, ma dia pung mulut tujuh. Tidak tahu apa-apa, ma omong ke tau-tau. Jemaat. Ada satu orang to, dia saki. Waktu dia saki, terus dokter su operasi to, bongkar dia punya batok kapala. Kasi kaluar dia pu otak. Tapi ini orang omong terus, dia omong terus. Jadi dokter su taku, dokter cari, "Keluarga dari ini pasien yang mana?" "Ini kami." "Kenapa?" "Wah, ini mau bagaimana ini?" "Bagaimana karmana, dokter?" "Ini orang ini, ini dia pu otak kita su kasi kaluar, ma dia omong terus-terus." Terus keluarga bilang, "Dokter, lanjut saja, lanjut saja." "Lanjut bagaimana?" "Dia su biasa, dari dulu omong son pake otak itu." Aduh. Di sini ada omong son pake otak, ada? Hah, itu yang bikin rusak Maluku itu. Oke, lanjut. Karena itu, karena mesti jadi teladan dalam perkataan, maka pesannya ringan saja. Satu, mulut orang Kristen tidak boleh tipu. Sama-sama, satu, dua, tiga. Kas tau kawan di sebelah, tiga, dua, satu. Jemaat. Jemaat. Tipu boleh atau tidak? Tipu boleh ko seng? Tipu boleh ko tidak? Kalau untuk kebaikan tipu sedikit boleh? Apa? Kenapa? Ulang-ulang, tipu boleh ko tidak? Untuk kebaikan tipu sedikit boleh? Tidak boleh. Tidak ada tipu untuk kebaikan. Tipu itu tipu. Satu tipu akan melahirkan tipu baru. Bapa, kenapa seng pi gareja? Perasaan dengan pendeta tanya, terus dia bilang, "Beta saki." Ini tipu ini. Ketemu dia pu istri, kita bilang, "Bilang bapa ada saki." Karena istri tidak tahu, istri bilang, "Tidak, seng, ada bae-bae tu ada." Dia ketemu dia, kita bilang, "Bapa, mama bilang bapa seng saki." Terus dia bilang, "Beta saki ma balom kas tau mama." Gitu. Satu tipu melahirkan tipu. Alkitab bilang, bapa dari segala penipu ialah. Jadi pada waktu katong tipu, katong pung bapa pung nama. Di sini sapa yang dia pung bapa nama bagitu, coba angkat tangan. Jemaat. Ada orang bilang, "Pak Pendeta, katong di Ambon ni son biasa tipu, hanya biasa pake kata sebenarnya dan tapi." Kenapa seng pi gareja? Sebenarnya beta pi. Tapi, tapi itu dia seng pi. Kenapa seng tarima untuk melayani di gereja? Sebenarnya, jadi sabantar pulang dari sini, kalo ketemu orang yang harusnya dia datang, ma dia seng datang, tanya dia, "Kenapa seng iko ibadah?" Terus dia bilang, "Sudah, sudah, sudah, sudah." Jemaat. Ini orang Kristen dong ini sekarang dong pung cara tipu aman. Dong pung cara tipu bagini. Posisi. Bagaya. Dia bilang begini, "Posisi OTW." Ada yang bagitu di sini? Kuti dia pu bibir, kuti dia pu bibir itu. Dorang bikin gampang-gampang sa. Di sini ada yang biasa ucap posisi? Dia timnas. Jemaat. Ada satu anak kacil to, dia pung bapa kapala desa. Ini ana baru balajar baomong. Tapi ini ana setiap kali mo kencing, dia minta tolong dia pung bapa yang kasi kencing. Dia pung bapa perasaan, masa beta pejabat trus ana kici suru beta kasi kincing. Akhirnya dia ajar dia pung ana, "Ade, kalo ade mo kencing, ade kasi tau biar ade mo manyanyi." Wah, itu jurus berhasil. Setiap kali ini ana mo kencing, dia datang, dia bilang, "Bapa, bapa, beta mo manyanyi." Dia pung bapa sengaja putar-putar kaluar kasi kencing ini ana, selesai. Satu waktu dia pung bapa mama berangkat pi Jakarta. Kasi tinggal ini ana deng dia pung om dong. Tenga malam tidor, ini ana mo kencing, dia kas bangun dia pung om. "Om, om, yo, beta mo manyanyi." Dia pung om bilang, "Jangan, jangan, ini su tenga malam ini." Ini ana bilang, "Om, om." "Kenapa?" "Beta mo manyanyi." Ini om bilang, "Tidor sa, nanti tete di sabla mara tu, tidor, tidor, tidor." Ini ana su seng tahan lai to, dia bilang, "Om, om, beta su seng bisa. Beta su harus manyanyi." Terus dia pung om su kasian to, dia pung om, "Sudah, ade kalo bagitu na, ade manyanyi palan-palan di om pung talinga." Ini ana bangun, dia kancing di dia pung om pung talinga. Jemaat. Sapa yang salah? Om ko bapa? Om ko bapa? Bapa ko om? Om ko bapa? Kenapa bapa yang salah? Makanya kalo ya katakan Tidak katakan. Kalau benar katakan. Salah katakan. Menyanyi katakan. Kencing katakan. Berani kamu rubah sadiki kan, kasian itu om tu. Dua, mulut orang Kristen tidak boleh maki. Sama-sama, satu, dua, tiga. Kas tau kawan di sebelah, satu, dua, tiga. Di sini ada yang tukang bamaki? Co tunjuk, co tunjuk, dia yang, ya, co mana? Tidak boleh bamaki. Betul. Dengar, bamaki ialah mengeluarkan barang-barang yang tidak perlu dikeluarkan. Itu barang ada diam-diam di situ, mau omong supaya apa? Jemaat. Anak kecil kalo dia maki tanpa katong satuju, kita masih bisa terima, kan dia balom mangarti to. Anak kecil itu kalo dia mandi abis to, abis mandi, mandi abis atau abis mandi? Mandi abis atau abis mandi? Anak kecil kalo abis mandi tu biar dia seng pake apa-apa, dia pung bapa mama pung tamu ada, dia bisa keluar jalan begini. Batul ka seng? Karna dia balom mangarti to. Tapi coba dia pu bapa. Dia pu bapa mandi abis bagitu, ibu-ibu ada latihan paduan suara, baru bapa tua kaluar bilang, "Hai bestie." Aduh. Makanya jangan suka bagaya. Ketiga, mulut orang Kristen tidak boleh membuli. Sama-sama, satu, dua, tiga. Mulut. Di sini ada yang suka olok-olok tamang? Dia ada di sini. Dia anggota pengurus pemuda. Katong ni kadang biasa, rasa itu biasa-biasa sa kalo baku olok to. Tagal tamang kulit hitam sadiki dia datang, dia bilang bagini, "Salom." Trus yang olok itu bilang bagini, "Suara ada ma dia pe orang seng ada." Ini dia mulai olok. Ini mulai olok ini. Ada yang bagitu di sini? Dia pe nama sapa itu? Itu anak tagal kulit hitam sadiki, bukan mo pange dia John ko sapa ko, dong pange dia bilang, "Black." Sian. Seng boleh bagitu. Amin ko? Jemaat. Kreativitas dalam kata-kata boleh, tapi mesti ditempatkan pada tempat yang benar. Ada orang yang pamalas gareja. Dudu minum sopi di situ, pandeta lewat, "Weh, bosong ada bikin apa?" "Ada perjamuan." Manusia. Makan puji. Itu kata perjamuan itu diambil dari refleksi yang paling dalam pengorbanan Tuhan Yesus untuk kita semua. Bukan untuk dudu makan puji di situ. Betul? Ana muda. Beta umur 48. Muka yang mungkin 55. Orang bilang, "Eh, Pendeta Yandi, kenapa umur baru 48 muka macam tua?" Beta bilang, "Lu salah, bukan muka tua, ini muka berkarisma." Masa pendeta muka unyu-unyu? Nanti mau urus masalah, udah lebih anak kici pulang. Oke, baik. Beta umur 48. Beta, Pak Gubernur, Pak Wali Kota, ini yang dudu di muka semua. Katong pu lagu dulu tu realistis. Realistis. Gereja Tua. Masihkah kau ingat? Itu carita dulu masih di kampong, ibadah pemuda bakutumu, lia-lia bagini, lama-lama suka jadi. Realistis. Ih, bosong pu sakarang ni macam apa ko? Kamu berbohong. Lia-lia, orang tipu ju percaya. Kamu lukai. Lia-lia. Coba kau pikir. Apa? Memang tidak ada, kamu sa yang mau bikin seolah-olah ada. Dia pung lanjutan lebih parah. Kau tinggalkan aku, kau dengan yang lain. Itu gila. Manyanyi pake tutu mata kamu. Jemaat, ada satu oto mikrolet to. Di dia pu pintu yang sopir ada naik turun tu tulis ini kalimat. Beta ke son suka e. Dia tulis begini, "Kalau mau umur panjang, pura-puralah tuli." Jadi beta bayangkan, oh, mungkin supaya kalo orang omong na katong diam-diam sa to, son usah dengar to. Ternyata bukan itu yang dia maksud. Dia lanjut di bawah, "Kalau mau umur panjang, pura-puralah tuli, supaya kalo Tuhan pange, lu sonde dengar ko jalan tarus." Manusia begini Tuhan tidak pange. Dia pigi sendiri. Sembarang sa. Gitu. Jadi, yang pertama tadi apa? Engkau mesti jadi teladan dalam apa? Kenapa suara hilang? Jadi teladan dalam kata-kata su bagus, sakarang dia kas nae sadiki. Kedua, engkau mesti jadi teladan dalam tingkah lakumu. Sama-sama, engkau mesti jadi teladan dalam... Kas tau kawan di sebelah, satu, dua, tiga, jadi teladan dalam. Batu uji dari kata-kata adalah tingkah laku. Banyak orang omong gampang, bikin yang tidak mau toh. 100 orang berkata-kata deng bagus, tapi waktu diuji dengan tindakan, dengan tingkah laku, ternyata dia tidak mampu melakukan dengan baik. Amin. Karena itu, sapa yang berkata-kata mesti diuji dengan tindakannya. Amin. Orang tanya beta bilang bagini, "Pendeta, yo, khotbah yang bae tu yang karmana? Be, lu pung maksud? Kenapa tanya-tanya bagitu? Hei, khotbah yang bagus itu tulis atau seng tulis? Berapi-api atau berair-air?" Beta bilang, "Khotbah yang bagus itu bukan soal tulis atau seng tulis. Khotbah yang bae itu omong karmana, bikin. Jang omong laen." Ada orang yang bukan sekedar omong laen, bikin laen. Ada yang malah pikir laen, omong laen, bikin laen. Hasilnya kelainan. Pernah lia orang kelainan? Ya, karena tidak sinkron antara yang dia pikir, yang dia omong dengan yang dia... Jemaat. Itu yang bagian botong pendeta. Ada orang yang sarjana pertanian. Berarti dia tahu ilmu su mantap. Tapi dia seng bisa tanam tomat. Tapi jalan pi mana-mana STP, STP. SPT, PT. PT. Ada yang sarjana peternak, tapi dia seng bisa kas kawin babi. Susah batul. Di Ambon ada. Ada iko ibadah. Ada di sini. Dia yang duduk atau yang berdiri? Ini ada satu burung beo. Tahu burung beo? Dia ada di gereja. Ini burung ini terlalu jinak. Karena terlalu jinak, maka katong seng taruh dia di sangkar, seng ika dia pung kaki. Biar ada dudu bagini, ini burung ada jalan-jalan bagini. Karena deka gereja, di GMIT itu, beta pendeta GMIT. Di GMIT itu kalo ibadah mo mulai, bunyi lonceng tiga. Teng, teng, teng. Pas bunyi lonceng tiga, pendeta atau sapa yang pimpin ibadah akan bilang begini, "Pertolongan kita ialah di dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi." Nah, ini burung mangkali dia dengar-dengar terus to. Pada waktu bunyi lonceng tiga, teng, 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 ini burung bilang, "Pertolongan kita ialah di dalam." Karena itu berulang beberapa kali, beta mulai mengerti bahwa Kalau hanya omong, burung beo juga bisa. Satu, dua, tiga. Kas tau yang di sebelah, kas tau dia. Satu, dua, tiga. Kalau burung beo juga omong talalu banya. Ini ada satu waktu beta masih melayani di satu pulau kecil di NTT, Pulau Sabu. Katong mau pigi di Pulau Dana, pulau bagian selatan yang tidak ada penghuni, mau pemuda pi sana. Katong son jadi pi sampe sana juga, tapi ada satu dua nelayan datang bilang beta bilang begini, "Pendeta, kalo kotong di Pulau Dana tu tidor di pinggir pante, sadar katong su di tenga laut." Hampir beta bilang, "Wow." Tapi beta lia dia talalu serius. "Kalo tidor di pinggir pante, sadar su di tenga." Beta bilang, "Pernah pi?" Dia bilang, "Seng." Bagaimana orang percaya pada katong pung kesaksian kalo kita sendiri tidak pernah mengalami itu dan melakukan itu? Amin ko? Amin. Betul. Kita orang Kristen ini banyak yang baomong sa. Omong cinta kasih ngeri. Tapi dia puku dia pu istri tiap hari. Di sini ada suami biasa puku istri? Oh, beta balek dia pung pertanyaan. Ibu-ibu yang biasa kana puku dari suami, coba angkat tangan. Eh, jangan! Berani angkat tangan, pulang kana puku ulang. Cinta itu pada akhirnya sebuah tindakan. Betul? Betul ko tidak? Atau sapa yang cinta orang, dia datang kasi bilang, "Beta talalu cinta lu"? Tindakan. Betul? Bukan sekedar kata-kata. Kalau hanya omong juga, kasi tau kawan di sebelah. Satu, dua, tiga. Sembarang. Nah, karena itu, jemaat musti uji yang kita omong kita bisa lakukan ko tidak. Atau jangan sampai kita habis di kata-kata. Su dua ini. Kita langgar sedikit. Yang ketiga. Yang pertama tadi apa? Jadi teladan dalam, jangan cepat-cepat. Kedua, jadi teladan dalam. Yang ketiga, engkau mesti jadi teladan dalam kasih. Jadi teladan dalam, kasi tau kawan di sebelah, jadi teladan dalam jemaat. Jemaat. Batu uji dari tindakan adalah kasih. Sebab apa? Ingat, tidak semua tindakan yang kelihatan baik didasarkan pada kasih. Jemaat, ingat bahwa tidak semua senyum tulus. Beta datang, beta bilang, "Shalom." Dorang bilang, "Shalom." Beta su lewat baru separuh. Betul. Jemaat, beta khotbah di banyak bank di Indonesia. Beta pernah datang di BMPD ko apa di sini. BPA, pokoknya itu yang bank-bank itu. Beta ju son tau. Beta datang, beta bilang begini, "Hei, ibu-ibu yang kerja di bank dong ini cantik-cantik semua. Mau lia jauh, lia dekat, tetap cantik. Dong pake pakian le bagus-bagus le, kerja di ruangan ber-AC le, tertata rapi le. Katong pi dong pung kantor macam seng mau pulang, macam mau lia-lia terus dong pung muka bagini." Kotong baru nae tangga terakhir, dengan santun sakali dong bilang bagini, "Selamat siang, ada yang bisa kita bantu?" Terus beta tanya dong, "Ibu-ibu, sapa di antara ibu-ibu yang bangun pagi liat suami pas bangun terus dia bilang, 'Selamat pagi, ada yang bisa kita bantu?'" Batu ujinya itu kasih. Amin ko? Amin ko tidak? Jemaat. Hukum Taurat itu ada 10, dijabarkan jadi 613 pasal. Dari 613 pasal masih ada ribuan peraturan hidup setiap hari. Dari yang ribuan itu Tuhan Yesus simpulkan dia tinggal dua kalimat. Mengasihi Tuhan dan mengasihi. Dari dua kalimat itu Tuhan simpulkan tinggal satu kata, K-A-S- S. Kasih. Kasih, kasih, kasih. Kasih itu kas. Di sini ada yang tukang marah-marah? Ada di sini? Tunjuk. Kasih itu, jemaat. Sabar dalam Alkitab itu bukan berarti menunggu waktu pulang. Su jam berapa e? Bukan itu. Sabar dalam Alkitab itu ada dua bagian. Berapa bagian? Satu, sabar terhadap situasi, sama-sama. Ada situasi-situasi tertentu dalam hidup ini yang kita tidak suka, tapi firman Tuhan bilang apa? Ada sakit penderitaan yang kita tidak mau jalani lagi, tapi firman Tuhan bilang apa? Ada tanggung jawab pelayanan yang kita rasa kita su malas mau bangun lari sudah, tapi firman Tuhan bilang apa? Ada pendeta yang khotbah su talalu lama ko kita su pamalas dengar, tapi firman Tuhan bilang apa? Sabar. Sabar. Kedua, sabar terhadap orang, sama-sama. Ada orang-orang tertentu dalam hidup ini yang terlalu menjengkel. Tapi firman Tuhan bilang, ada tetangga-tetangga dekat rumah itu yang talalu me-, tapi firman Tuhan bilang, ada pendeta-pendeta itu talalu me-, tapi firman Tuhan bilang, ada juga jemaat-jemaat itu talalu men-, tapi firman Tuhan bilang, ada mama mantu yang talalu, sabar, sabar. Ada mama mantu yang talalu me-, tapi firman Tuhan bilang, ada suami-suami itu talalu me-, tapi firman Tuhan bilang, ada juga istri-istri itu. Ada ko tidak? Yang terlalu me-, tapi firman Tuhan bilang, sabar. Kuat sedikit. Dalam kesabaran itu ada proses, bukan protes. Ini orang dong ke apa ko? Dalam sabar itu ada jemaat. Dulu ada satu binatang di dunia yang dia pung nama ayam. Sakarang ju masih ada. Ayam dulu itu hanya dibedakan atas ayam jantan dan ayam, tapi tiba-tiba muncul ayam potong. Akhirnya itu ayam yang tadi-tadinya hanya ayam, sekarang menjadi ayam kampung. Karena sudah ada ayam, ini yang bikin manusia bingung, apakah ini ayam kampung yang dipotong atau ayam potong yang di kampung? Tapi untuk membedakannya jelas. Jemaat, ada yang pelihara ayam kampung di rumah? Dua ekor ada? Lima ekor ada? Lebih dari lima ada? Kasi satu ju. Ayam kampung itu, katong piara 6 bulan juga dia rasa ke masih kecil to. Tapi dia pung daging enak ko seng? Kalo dijual mahal ka seng? Kalo betina bertelur ka seng? Makanya ya, ini ayam tau proses. Beda deng itu ayam potong kan? Katong baru piara 1 bulan sa dia pung mata su besar bagini. Itu kalo lia pake kaca pembesar. Kalo lia langsung ju dia pung kacil bagini to. Tapi mama-mama pulang dari pasar ikat dia di motor, dia pung kaki patah. Ana-ana dong pi gas motor di samping kandang, beso itu ayam mati. Betul ko seng? Makanya proses sadiki. Nah, tentang kasih. Hafal ikut yang pendeta yang dibilang. Kasih ialah kebaikan, tidak terpatahkan oleh apa pun, tidak akan berubah menjadi kebencian. Ulang, ulang, ulang. Kasih ialah kebaikan, tidak terpatahkan oleh apa pun, tidak akan berubah menjadi kebencian. Rujukannya begini, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Apakah Tuhan Allah mengasihi dunia? Apakah dunia mengasihi Tuhan Allah? Lalu apakah karena dunia tidak mengasihi Tuhan Allah, Tuhan Allah berhenti mengasihi dunia? Apakah kemudian Tuhan membenci dunia? Saudara lihat sekarang, kasih tidak terpatahkan. Sama-sama, satu, dua, tiga. Kasi tau kawan di sebelah, satu, dua, tiga. Supaya jangan ada orang bilang begini, "Pak Ketua, saya terlalu hargai Pak Ketua, saya terlalu hargai. Tapi beta lia Pak Ketua pung sifat asli begini." Maaf Bapa, maaf. Itu bukan kasih. Ego. Jemaat, yang paling bisa mengkonfirmasi tentang kasih, beta mau bilang dua hal. Satu, hari ini kalo saudara tanya Tuhan Yesus, "Tuhan Yesus, seperti apakah Tuhan mengasihi katong?" Tuhan Yesus yang jawab. Ulang. Hari ini kalo katong tanya Tuhan Yesus, "Tuhan Yesus, seperti apakah Tuhan Yesus mengasihi katong?" Tuhan Yesus yang jawab. Dia merentangkan tangannya di kayu salib dan mati bagi saya dan saudara. Kenapa pendeta-pendeta suka bertengkar? Kenapa di Facebook itu satu orang hujat yang lain, satu gereja hujat yang lain? Kadang-kadang kita sama-sama kerja juga saling, kenapa? Karena kita tidak datang pada salib itu. Kita berusaha membesarkan diri, membesarkan organisasi. Ada satu lagu lama. Yang tahu menyanyi, yang tidak tahu iko menyanyi. Be suka ini lagu. Pada satu bukit janji. Yang tahu ini lagu? Lihat salib Tuhan berdiri, sepotong kayu kasar. Tanda dosa besar. Di sana Tuhanku, di sana Tuhan, ku datang pada salib itu. Ku kenangkan cinta Tuhanku. Ku kenang. Ya, ku jatuh pada kakinya. Sana ku dapat ampun dosa. Itu salib. Di salib itu kita semua hanya tahu kita orang berdosa, katong berdosa semua. Seng ada lebih dari lain. Persoalan paling besar di Indonesia, di Maluku, di Ambon adalah merawat kebinekaan. Tuhan itu besar atau kecil? Cara Tuhan berjumpa dengan seorang pendeta, beda Tuhan berjumpa seorang ibu rumah tangga, beda Tuhan berjumpa seorang anak kecil, beda berjumpa seorang anak sekolah. Supaya kalo katong berjumpa dan cerita tentang perjumpaan yang berbeda-beda, katong bilang, "Ternyata Tuhan katong tu luar biasa." Sapa tidak mencintai perbedaan, tidak pantas hidup di dunia. Karena fakta kosmis menyaksikan bahwa segala yang di dunia itu berbeda. Ada atas, ada kanan, ada panas, ada laki-laki, ada. Beta pernah kas nikah satu pasang nikah, yang laki-laki umur 64 tahun, yang perempuan umur 20 tahun. Ngeri itu. Beta tau jemaat yang datang tu, dong ada omong beda usia yang signifikan. Bedanya berapa tahun? 44 tahun. Waktu khotbah beta bilang, "He, dalam sebuah pernikahan, beda usia seng penting. Yang lebih penting adalah dorang dua mesti beda jenis kelamin." Batul ka seng? Untuk apa sama-sama umur 30 tapi laki-laki samua? Pake bahasa Kupang bilang dong hanya bakorek-bakorek. Beda. Amin ko? Beta omong di mana-mana, saudara pasti dengar ini kali. Merawat perbedaan itu harus seperti makan kolak. Tahu kolak? Pernah makan kolak? Nah, kolak terdiri dari apa? Apa? Ubi, apa? Pisang, santan, gula. Su jadi dia pung nama? Waktu su jadi kolak, kita makan pisang masih rasa dia pung pisang ko tidak? Tapi ada cita rasa baru yang ditambahkan sebagai bagian dari sebuah kebersamaan. Tidak ada upaya untuk saling menghilangkan. Beta tetap Timor. Ada yang Ambon, ada yang Jakarta. Tapi torang samua jadi satu to, katong samua to. Tidak harus berubah. Beta bangga jadi orang Timor. Beta mo bakawan deng orang Jawa ko, orang Bali ko, orang Ambon ko, orang Cina ko, beta tetap Timor. Bayangkan kalo beta bakawan deng orang Cina baru beta minta dipanggil Koko Yandi. Terlalu menjeng. Lupa diri to. Itu katong pung kesatuan to. Betul ka seng? Jemaat, jang lupa itu. Berbeda-beda tidak apa-apa. Jangan kelola ini persekutuan macam ke minum kopi. Tahu kopi? Pernah minum kopi? Nah, kopi terdiri dari apa? Apa coba? Kopi apa lai? Apa lai? Su jadi dia pung nama? Ose yang lain pung nama di mana? Kopi itu talalu egois. Katong samua, tapi dia pung nama musti kopi. Talalu bikin diri inti. Di sini ada yang suka bikin diri inti, padahal sebenarnya cadangan. Jemaat. Tahu tembok? Pernah lihat tembok? Mana? Nah, tembok terdiri dari apa? Semen, pasir, batu. Kalo dia su bagus ke kantor gubernur bagini, ada dapa lia dia pung pasir? Nah, kalo bagitu kita sepakat garu kas keluar pasir, bisa? Dalam sebuah kebersamaan, saudara mungkin tidak kelihatan, tapi bukan berarti saudara tidak penting dalam kebersamaan. Ini tepuk tangan apa? Jemaat! Dalam sebuah kebersamaan, saudara mungkin kelihatan karena badan besar. Tapi bukan berarti orang lain seng penting to. Betul ka seng? Jemaat, katong dilahirkan bukan untuk diri sendiri. Katong ini hidup untuk orang lain juga. Amin. Makanya katong disebut makhluk sosial, bukan hidup. Memang katong su hidup. Ini, pokoknya yang ini dong, ini sih. Kamu terlalu men... Untung beta sabar. Iya, hei, beta mau tanya, jemaat. Katong semua ada nama. Nama tu sebenarnya untuk sapa pung kepentingan? Untuk kita deng orang laeng. Karena seng ada orang pangge dia pung nama sandiri to. Atau sapa di Ambon yang pas mau makan dia bilang, "Yandi, makan." Kan tidak ada. Sa pung nama yang untuk orang lain. Betul? Jemaat, pernah makan? Kita makan ini sebenarnya untuk sapa? Untuk kita deng orang lain. Ini, katong suami ini to, kalo istri ada saki, dia seng mau makan, kita bilang, "Sayang, makan." Dia bilang, "Mm." "Sayang, makan." Dia bilang, "Mulut pahit." "Sayang, makan." Kalo su seng bisa lai kita bilang, "Sayang, makan te ana-ana dong masih kacil." Dia langsung tambah. Dia ju taku itu ana dong ada mama baru to. Betul? Jemaat, katong ada pake pakian ko tidak? Katong pake pakian ini sebenarnya untuk sapa? Untuk katong dong orang lain, untuk diri itu supaya jangan dingin, jangan tabakar itu kulit yang su skincare itu. Itu untuk diri to. Untuk orang lain tu maksudnya begini. Kalo katong sandiri, katong seng pake ju seng apa-apa. Kalo katong sandiri seng ada orang kan biar seng pake gitu. Tapi karna ada orang, supaya orang jang katumu kita, orang bilang, "Hi'i." Ini kesatuan tu beda-beda. Amin. Jemaat. Dalam satu ibadah ada jemaat Tuhan hadir banyak, 5.000, 6.000 begitu. Pas beta mau khotbah ada kesaksian to, ada ibu-ibu satu kasi kesaksian begini, dia bilang, pernah satu kali antara tidor atau seng tidor, malaikat ada bawa dia pi surga. Beta bilang, "Wih, bu, hebat lai." Dia bilang, "Di surga tu talalu bagus." Beta pikir, "Oh, batul lah, surga pasti bagus to." Trus dia bilang dia coba jalan lia-lia ruangan-ruangan di surga. Ih, ternyata ada satu ruangan tu yang di itu ruangan penuh dengan mulut-mulut. Jadi dia tanya malaikat, "Malaikat, kenapa itu ruangan itu mulut-mulut semua?" Ju malaikat jawab bilang, "Oh, itu mulutnya pandeta-pandeta." "Kenapa mulut pandeta?" "Pandeta tu khotbah bagus jadi dong pung mulut maso sorga, ma kaki tangan ada di neraka." Woi, beta tersinggung. Pas mau khotbah, beta bilang, "Ibu, katong dua selesaikan yang tadi, katong dua selesaikan." Beta bilang, "Ibu, ibu tau piso?" Dia bilang, "Tau." "Coba ibu ame piso, potong ibu pu jari kalingking. Mulai luka, dara mau kaluar, coba ibu bilang itu jari, bilang, 'Su rasa.'" Dia bilang, "Seng bisa." Nah itu, Alkitab kasi tau, kepala gereja Yesus, katong adalah anggota-anggota dari satu tubuh. Mata, karena dia mata, tidak lebih penting dari telinga. Kaki tidak lebih penting dari tangan. Amin. Sapa di antara katong yang malam-malam dia saki peru mau pi di WC, terus kaki bilang, "Peru, pi sandiri e"? Katong musti pi sandiri. Betul ko tidak? Alkitab bilang, kalo tangan terluka, mata manangis. Kalo mata manangis, tangan melap. Mengerti to? Ini dia pe nama apa? Nah, itu sudah. Pentingnya kita merawat ini keberagaman to. Amin to. Itu penting itu. Kedua, yang paling bisa mengkonfirmasi tentang kasih yang tidak terpatahkan itu adalah ibu-ibu. Sapa? Sapa? Ibu-ibu. Melahirkan tu sakit ka seng? Talalu saki. Mau melahirkan normal atau abnormal tetap saki. Ibu, sesar itu abnormal. Waktu ibu dong sakit melahirkan, katong suami sa seng pi bantu to, seng pi tolong. Ibu ada sakit melahirkan, katong suami harus hanya taro tangan di kapala, di luar kamar bilang, "Yesus," paling. Su bilang Yesus lai baru dia bayangkan, kira-kira ini ana pung muka mau iko sapa? Jemaat, kas tau ini anak kacil dong ni, yang kici-kici dong. Kas tau dong bilang bagini, kamu waktu baru lahir itu kamu seng tau apa-apa. Betul? Kamu itu hanya tau menangis. Waktu kamu manangis tu orang tua hanya pikir kalo bukan basah, lapar. Ada yang tambah, mungkin dia manangis karena dia pung tete ada minta bantu nama, ganti nama. Sambarang sa. Tete su mati minta ganti-ganti nama apa? Makanya dong pe nama pung panjang. Oh, kamu anak kacil punya jam tidur, orang tua punya jam bangun. Orang tua punya jam tidur, anak-anak punya jam. Akhirnya banyak orang tua tidak tidur karena dia pu ana to. Jam 3 subuh masih ada orang tua yang gendong-gendong dia pu ana bagini, betul? Dalam keadaan sempoyongan tidak bisa tidur itu, seringkali ibu-ibu dipaksa lagi menjadi sapa yang bilang penyamun itu? Sembarang se. Dipaksa menjadi penyanyi. Makanya ibu-ibu punya lagu tu seringkali seng bisa dipertanggungjawabkan. Kalau tidak bobo. Padahal justru anak bobo itu baru nyamuk gigi. Kalo anak ada lari-lari, nyamuk mana mo pi gigi dia? Tapi sudah, seng usah persoalkan, seng usah. Seng usah. Jemaat. Anak kecil tu waktu lahir dia seng bisa baomong, betul ka seng? Atau sapa pe anak yang lahir dari lahir langsung bilang, "Yes"? Orang tua, jemaat, jemaat. Orang tua ajar itu ana dong omong satu-satu suku kata. Ma, pa. Setelah dong su SMP, SMA, kuliah, su pintar baomong, ada suka baomong deng orang tua? Ada suka omong deng orang tua? Dong lebih banyak suka baomong deng? Dengar sekarang. Seng tau baomong. Katong orang tua ajar dong bisa baomong. Su lancar baomong, dong pi omong deng orang laen. Pertanyaan terakhir. Sapa suru kas makan itu manusia dong? Kenapa mo kas makan dorang? Sama-sama, satu, dua, tiga. Kasih tidak terpatahkan. Amin ko? Anak-anak tu lahir, dia lahir tidak bisa bikin apa-apa, tidak bisa jalan, betul? Atau sapa pung ana yang lahir, dia lahir langsung bilang, "Putar ke kiri." Jemaat. Dong lahir orang tua yang ajar jalan, pegang di tangan baru bilang, "Ta, ta, te." Itu jalan balakang itu. Dong su besar, SMP, SMA, ada suka jalan deng orang tua? Lebih suka jalan deng? Kenapa seng suruh dia pe kawan kas makan dia? Sama-sama, satu, dua, tiga. Kasih tidak. Kasih tidak terbatas. Orang tua bilang begini, "Anak, asal bosong mo sakola tinggi, biar katong orang tua ika paru seng apa-apa." Pernah dengar itu kalimat? Orang tua kalo sampe omong biar ika paru tu bukan berarti dorang mo pake stagen. Tapi dorang bautang for ana-ana dong to. Ana-ana sekolah, ana sekolah. Coba angkat tangan, coba angkat tangan. Oh, be pikir kamu su libur. Ana sekolah ada pegang HP ko? Ada pegang HP? Ada. Dengar bae-bae. Utang, itu utang tu. Ada yang pi gareja, pi sakola bawa motor sandiri ada? Utang, itu utang. Itu petugas koperasi ada datang-datang tarus. Hanya untuk ana pung bae, betul? Sakarang katong tanya e. Orang tua lahirkan kita banya-banya, ma seng parna pi titip katong di mana-mana to? Tapi ana-ana yang su sukses bisa sepakat titip dia pung orang tua di mana? Beta mau kas inga, yang su titip atau rencana titip lebe bae batal. Ini hari kita titip dorang, beso-beso kita pung ana titip kembali katong. Hidup ini hanya tukar sapa titip sapa. Beta mau tanya dolo. Barapa sodara? Barapa sodara? Barapa sodara? Omong kuat sadiki. Barapa sodara? Beta mau kas tau. Mama yang satu orang bisa kas besar ampat, lima, ampat, barapa? Lima. Tapi bosong yang ampa lima su menikah, su sukses, balom tantu bisa urus mama yang satu. Kalo seng ada kasih to. Batul ka seng? Seng parna urus orang tua. Beta mau tanya, kalo sabantar katumu orang tua itu pertemuan terakhir, beso dong su mati. Kira-kira mau omong apa di dong? Mau omong apa? Apa kerinduan terbesar dari orang tua? Berkumpul kembali dengan anak-anak yang dicintainya dalam kasih. Kita menyanyi satu lagu dong. Ini lagu dunia, tapi biar izin Pak Pendeta kita menyanyi. Kita menyanyi sa, kasih ibu. Bagai sang. So, katong ulang manyanyi ini lagu sambil bayangkan mama mantu pung muka. Kenapa kamu? Kasih ibu kepada siapa? Mau sampai kapan? Hanya apa? Harap kembali ko tidak? Seperti apa itu? Bagini baru bikin muka sadih-sadih. Orang tua hidup dong seng pernah pi urus. Orang tua baru saki sadiki dia sampe langsung tanya, "Sertifikat?" Ada macam bagi, ada yang begitu di sini? Mana, mana dia, mana? Begitu. Jemaat. Orang tua dulu, mama-mama dulu ini, ana saki dong tulis di diari dalam doa, "Tuhan, kalo Tuhan berkenan, jangan ana do yang saki, biar beta yang saki." Dia panas sadiki, orang tua langsung calop handuk di aer panas ko dingin. Taro di, itu mama-mama dulu bagitu. Ibu-ibu dulu. Tapi mungkin yang Ibu Budiwati deng Iwan dong. Itu Budiwati itu. Ibu-ibu yang sakarang dong ini ya. Ana saki bukan dong bagitu. Dong foto. Su foto lai dong upload. Baru tulis, "Ade sakit. Cepat sembuh ya. Mama sayang ade." Abis itu ade pu foto satu, dia pu mama pun 30. Ini mama dong ini, ini mama dong ini. Jemaat, katong ni kehilangan kasih. Kasih penuh deng pura-pura. Kita kehilangan kasih. Apalai sakarang su foe dengan itu FB Pro itu. Jalan katumu orang celaka bukan tolong. Siaran langsung. "Hai guys, ada yang celaka guys." Dia abis siaran langsung, guys su mati, guys langsung mati. Susah batul e. Ini FB Pro ni ju talalu e. Ini ibu-ibu dong, ibu-ibu. Dorang bukan urus babae, dong siaran langsung. "Guys, sakarang saatnya katong mau goreng talor, guys." Padahal dia pu dapur pung kotor. Hei, talalu kacu. Barenti. Kasih tu. Jemaat. Kain bunuh dia pu adi Habel. Kenapa? Dong kasi persembahan kepada Tuhan to. Tuhan tarima sapa pung? Seng tarima sapa pung. Terus Kain marah. Tuhan datang bilang, "Kain, Kain, kenapa hatimu muram dan kenapa hatimu panas dan mukamu muram? Ingat, dosa ada di depan pintu dan sangat menggoda engkau, tapi engkau mesti berkuasa atas dosa itu." Kain tidak mampu berkuasa atas dosa itu, dia bunuh dia pu adi Habel. Tuhan datang tanya, "Kain, Mana Habel?" Dia bilang, "Memangnya beta penjaga Habel?" Lia ini orang su talalu batul. Tuhan bilang, "Kain, dengar, tanah yang engkau upayakan ni, Kain, tidak akan memberi hasil yang baik." Kesimpulannya, muka muram, hati panas, berkat jauh. Sama-sama, satu, dua, tiga. Kas tau yang di sebelah yang muka itu tu. Kas tau, satu, dua, tiga. Muka muram. Jemaat, kalau kita kehilangan kasih, tanah yang diberkati ini bisa saja tidak beri hasil yang baik buat kitong, to. Kasih mesti ada. Amin, to? Masih ada kasih? Masih apa? Kasih. Su tiga. Tiga. Satu, jadi teladan dalam. Kedua, jadi teladan dalam. Ketiga, jadi teladan dalam. Keempat, engkau mesti jadi teladan dalam kesetiaanmu. Sama-sama, teladan dalam. Batu uji dari kasih adalah setia. Banyak orang ada kasih tapi tidak setia. Hei, jemaat. Ini ana muda mana? Ana muda. Bosong jang buru-buru menikah. Jodoh itu akan datang dengan sendirinya. Itu pun kalo dia tau rumah. Bosong pung tugas share lok. Tanpa setia, ana muda, ana muda! Tanpa setia, dengar. Kalo tanpa kesetiaan, ingat bahwa menikah deng pacaran tu dua hal yang beda. Beda. Beta video satu yang saudara pernah dengar to, beta bilang bagini to. Waktu masih pacaran, masih pacaran, yang laki-laki datang bisa bawa bunga. Bunga mawar. Apalagi bulan Februari. Apalagi tanggal 14 Februari itu hari apa? Hari pemilihan umum. Dong punya. 14 Februari hari apa? Hari Valentine. Yang laki-laki bisa bawa bunga sambunyi di belakang sambil berlutut dengan romantis sakali dia bisa bilang, "I love you." Itu pacaran. Su nikah 6 taon, paling-paling dia pulang dia bawa bunga pepaya. Dia buang di situ, dia bilang, "Lu tumis ko makan, beta tadi su makan deng tamang dong." Masih pacaran. Masih pacaran, yang parampuan barani tarantuk sadiki di batu, yang laki-laki bisa mara batu. Batu, lu bikin beta pu ayang e. Pacaran. Su nikah, jalan sama-sama, yang istri tarantuk di batu, dia bilang, "Lu pu mata taro di mana?" Masih pacaran, jemaat. Masih pacaran itu yang parampuan, yang nona balom jato, yang laki-laki su tangkap. Kadang-kadang dia minta tolong, "Non, yo, jato do." Su nikah, nae motor sama-sama, tabrak anjing, jato. Laki-laki ame motor, lupa ame dia pu istri. Istri protes, "Papa kanapa ame motor seng ame beta?" Terus dia pu suami, "Mama minta maaf sayang, minta maaf. Sayang su lunas ma motor." Ini dong, ini. Berubah. Jemaat. Kesetiaan itu komitmen satu hari demi satu hari demi satu hari demi satu hari. Komitmen diri bersama dengan Tuhan dan melibatkan orang itu setia. Ada satu istri dia bilang dia pu suami, "Papa, papa su berubah. Papa su seng seperti yang dulu lagi. Papa su laen." Terus dia pu suami bilang, "Laen karmana sayang, laen karmana?" "Papa tu dulu sadiki-sadiki su ajak mama makan papeda. Sadiki-sadiki papa su ajak mama beli baju di RB." Dulu sadiki-sadiki papa datang, papa bilang, "Tutup mata sayang, tutup mata, tutup mata." Bah. Sakarang papa su seng bagitu, papa su laen. Dia pu suami bilang bagini, "Mama, coba mama pikir baik-baik, coba mama pikir baik. Nelayan mana? Nelayan mana yang kalo su dapa ikan dia masih buang umpan?" Dia pu istri bilang, "Jadi selama ini papa itu hanya umpan-umpan mama. Selama ini papa pikir mama ikan." Malam mau tidor, mama tua maso kamar, kunci pintu, kas mati lampu. Bapa datang mau buka pintu, seng bisa. Bapa bilang, "Mama, yo, buka pintu." "Seng." "Mama, yo, buka, lu tidor di luar." "Mama kanapa bikin papa bagini? Mama kanapa? Kotong dua masih suami istri, mama." Dia pu istri buka pintu bilang, "Papa, coba papa pikir baik-baik. Nelayan mana? Nelayan mana yang mo tidor deng dia pu ikan?" Menangis. Yang lain seng tau lagu. Demikian mau mengasihimu, Yesus Engkau. Sambil angkat tangan sama-sama katakan, sampai ku tetap menanti janji-Mu. Ku tetap. Oke, turun tangan. Memang lagu su abis, ma khotbah balom abis. Setia. Amin ko? Suami-suami di Ambon setia? Aman? HP aman? Seng pake pola rumit? Ada suami ini yang dia punya ini pola HP itu talalu rumit, Pak Gubernur. Pake sidik jari lah, kontak mata lah. Hei, rahasia negara, rahasia negara apa yang terlalu? Sampe musti pake. Beta pernah baca satu status di Facebook ni, beta rasa lucu. Dia bilang bagini, "Istri ambil HP kami, kami tidak takut. Hanya deg-degan saja." Aduh, aduh, su hapus ka balom e? Oke, terakhir, ini terakhir. Sip, musik siap ya. Ini terakhir, dengar. Yang paling terakhir, kelima, engkau mesti jadi teladan dalam kesucian. Suara lain su mati. Engkau mesti jadi teladan dalam, kas tau kawan di sebelah, jadi teladan dalam. Batu uji dari setia adalah kesucian. Kenapa harus suci? Dengar. Tuhan yang kita sembah, Tuhan yang suci, Tuhan yang kudus. Amin. Yang suci kudus tidak dapat bersatu dengan yang tidak kudus. Tanggalkanlah kasutmu, sebab tempat di mana engkau berdiri itu kudus. Kalau kudus itu sama dengan terang, tidak kudus sama dengan gelap. Yang terang dapat bersatu dengan gelap? Katong di terang, bisa lia orang di galap? Orang di galap bisa liat katong di tarang. Nah, kanapa kadang-kadang katong su di tarang kambali pi galap? Orang di tarang pulang pi galap itu kan dia suka bagini, dia suka bagini. Apa ni? Apa? Di sini suka ada yang suka balur-balur bagitu. Kalo su bagini sadiki lai dia bilang, "Ana muda, terang atau gelap? Terang atau gelap? Yakin terang? Yes. Mantap. Oke. Nah, kanapa bosong suka pacaran di galap-galap? Kalo mau menyatu dengan Tuhan, banyak orang tidak menyatu dengan Tuhan karena tidak menjaga kekudusan. Syarat menyatu dengan Tuhan tu menjaga kekudusan. Pendeta Yandi berkhotbah tiap hari, menyatu dengan Tuhan? Balom tantu. Ini pemain musik dong main musik untuk Tuhan tiap hari, menyatu dengan Tuhan? Balom tantu kalo tidak menjaga kekudusan. Itu penyanyi-penyanyi dong samua tiap hari manyanyi lagu rohani, menyatu dengan Tuhan? Balom tantu kalo seng menjaga kekudusan. Kita kalo tidak menjaga kekudusan, kita hanya sekedar aktivis yang sibuk dengan jadwal-jadwal. Sodara mungkin paling banyak hadir di semua ibadah. Sodara mungkin disebut maha hadir. Senin hadir, Selasa hadir, semua hadir. Pemuda hadir, lansia hadir, anak-anak hadir. Menyatu dengan Tuhan? Balom tantu. Balom tantu. Hanya kekudusanlah yang membuat kita menyatu dengan Tuhan dan kita rasa kita bukan sapa-sapa. Sakarang beta mau minta tolong satu orang bantu beta. Ana muda. Ana muda laki-laki. Kaka mari. Yang baju kuning. Saudara lihat dalam kekudusan, kamu ini paling suka berteriak orang. Sakarang be kasi contoh e. Dengar. Anggap saja ini tangan Tuhan. Yang ini tangan orang berdosa. Anggap sa, anggap sa. Anggap, ini anggap. Dengar. Sakarang coba dia pegang Tuhan. Kuat-kuat. Tambah kuat. Lebih kuat. Tambah lagi. Sekarang ini paling kuat. Dengar beta tanya dia. Kuat, kuat. Pegang kuat bagini ini bisa bertahan berapa lama? 1 detik bisa? Bisa. 1 menit bisa? Bisa. 1 jam bisa? Bisa. 1 hari bisa? Tidak bisa. 1 minggu bisa? Tidak bisa. 1 tahun? Makin kuat dia pegang beta, makin cepat dia lepaskan beta. Satu hal yang harus dia lakukan adalah dia musti membiarkan tangan Tuhan yang pegang. Supaya waktu di mana dia pung tangan-tangan sebagai manusia tidak lagi kuat karena dia mau jatuh, tangan Tuhan tetap pegang dia. Karena itu jaga kekudusan. Tuhan memberkati, silakan. Tak ku tahu. Bukan surya kuharapkan, karena surya kan lenyap. Oh, tiada ku gelisah akan masa menjelang. Ku berjalan serta Yesus, maka... Kita ulangi sekali lagi, tak ku tahu kan hari esok. Tak ku tahu kan hari esok, namun langkah bukan surya kuharapkan, karena surya kan. Oh, tiada ku gelisah akan masa menjelang. Ku berjalan Tuhan serta Yesus, maka. Mari semuanya berdiri. Banyak hal, banyak hal tak kupahami dalam masa menjelang, tapi saat pagi ini tanganku. Banyak hal, banyak hal tak kupahami dalam masa menjelang, tapi tapi tak bagiku tangan Tuhan. Sekali lagi, tapi tak, tapi tak bagiku ini, tangan Tuhan yang. Mari berdoa. Tuhan, terima kasih untuk firman-Mu. Kami renungkan dalam keterbatasan kami, tapi kami percaya kalau Tuhan di dalam kami, kami dalam Tuhan. Benih firman-Mu bertumbuh dan berbuah dalam hidup kami. Kami rindu firman-Mu jadi pelita bagi kaki kami, terang bagi jalan kami. Terpuji nama Tuhan. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.